Дарма Баразар. Менің атым Маша. Мен бүгін сендерге өзімнің жағдайымды айтып беремін де. Мен өзім саған жағдайымды айтып беремін. Қонақтар келді. Қонақтарыңды көрсетші, Маша. Анау. Кән, қонақтарыңды көреміз. Анау. Машаның қонақтарын қарандар. Үйінде қонақ көп екен ғой, Машенька, иә? Бірақты анау мені бөпем. Анау сені маман ба отқан? Иә. Анау Миша ма отқан? Иә. Екеу ұрсып жатыр екен, иә? Иә. Ух ты, ұрсып жатыр екен ғой. Сен үшін ұрсып жатыр ма, Маша? Ана жақта да сенің әжең отыр ма? Ана Машаның әжесі отыр, иә? Жоқ, менің мынасы отыр. Маша мен Миша не жайында ұрсып жатыр? Сені жақтасып жатыр ма Миша? Иә. Қане, Машаң қайда? Мына. Мына Маша. Маша Мишаға қарап қапты ғой, иә? Миша о-о-о деп ұрсып жатыр, иә? Иә? Ух ты! Тағы да не, қандай қонақтарың бар сенің? Ай, ай, ай! Машаға түлкі келіпті қонаққа. Түлкі өзі сұп-сұлу екен, иә? Иә? Иә. Түлкі қандай сұлу? Мынандай, қоян ба, кім бұл? Мысық па? Мысық. Мысық келіпті. Мынандай космонавт сияқты бір нәрсе келіпті. Сосын бір көке келіпті. Мынандай гармошкасы бар ма, ойыншығы бар ма? Машаның подругасы келіпті. Машаның подругасы бір сұлу екен, иә, Маша сияқты, иә? Ана езінгі да баған. Да? Иә. Yeah. Неше түрлі қыздар, балдар келіпті ғой? Мынаяқта енді Маша мен... Машаның мамасы мен Миша ұрсып жатыр ғой, иә? Маша үшін ұрсып жатыр, иә? Ух ты! Маша бір нәрсені жоғалтқан көрінеді ғой, иә? Айнасы! Мына жақта Машаның сиқырлы барабаны бар екен ғой, мына жерде. Колесосы бар екен ғой. Маша телевизорды да содан айналдырып сұрайды. Сиқырлы колесо менің, таспа менің, дима не дейді? Тауып берші маған ұрланған затымды. Жоғалтып алған затымды тауып берші дейді. Мына. Иә. Осын оны бүйтіп айналдырады, иә? Бүйтіп айналдырады, иә? Сонда ол бүйтіп. Бүйтіп жалтырайды екен, да? Ішінен Машаға көрсетеді екен. Маша көреді екен ішінен. Көрдім дейді. Қазір тауып алам дейді. Жүгіріп барады екен, иә? Бара жатыр. Міне жүгіріп бара жатыр Маша. Ой, менің жоғалған аңдарым осында екен ғой дейді, иә? Сізде динозаврлары бар екен Машаның, иә? Мынандай бақасы бар екен, слонигі бар екен. Бақалары бар екен. Маша сосын айтады ғой. Жүріндер, мен сендерге дейді, неше түрлі машиналарыңды көрсетем. Маған Миша алып берді дейді. Сон Мишаның алып берген машиналарын көреді, жарай ма? Менде дейді, неше түрлі машина бар, вертолет бар, сосын менде мотоцикл даже бар дейді, самолетім да бар дейді. Сөйтеді де мына жерде көрсетеді. Мінеке қараңдар дейді. Менде мінеке мынау машинам дейді, мынау менің самолетім дейді, мынау машинам, мынау менің мотоциклым дейді, мынау машинам, менің вертолетімді көрдіңдер ма дейді. Иә, мынау да, мынау вертолетім дейді, ол күшті жүреді дейді. Иә? Мынау мотоцикл. Сондай ма? Иә. Ух ты, қандай тамаша вертолет машиналар Машаны. Қандай күшті өздері. Мынау вообще күшті екен ғой. Да, саған подарить етті ма? Иә. Миша подарить етті де, иә? Миша подарить етті ма сені? Саған?
Қан түрін көрейікші? Қандай түрі әдемі мұнаның? Мұсы сиқаласам болады, тозын осын қағалыға қалады. Ааа. Құрын құрын. Сонда Маша бәрін тауып алады да үйіне барады, е? Бәрін мен тауып алдым. Сендерге рахмет, балалар. Рахмет сендерге. Мен енді үйіне барамын. Сосын мамасын айтады. Мама, мама, мен бәрін таптым. Болды, ұрыс па, андар, дейді. Сол затын тауып алған үшін Маша, Миша және оның қонақтары нау сиқырлы колесоға рахметін айтады, е? Рахмет саған тауып берген үшін, е? Сөйтіп айтады ма? Не, не. Ух ты! Пока, дейді, е? Пока. Сонымен пока, де? Пока. Угу.